Hose i su rumannan hòmber. Meskos ku Yakòb a meresé hopi mas pió for di su ruman hòmber, Esau, despues di e manera ku e a trat'é, nos ta mira algu similar den e storia di Hose i su rumannan hòmber. Aki atrobe nos ta mira ruman ta odia ruman, pa motibu ku un ta ser mustrá fabor riba e otro. Génesis 37, 3 i 4. Awor Israel tabata stima José mas ku tur su otro yu hòmbernan, pasobra e tabata su yu di behes. I el a laga traha un túnika di koló p'e, i su ruman hòmbernan a mira ku nan tata tabata stim'é mas ku tur su otro rumannan hòmber. P'esei nan a odi'é i no por a papia kuné ku kariño. E túnika di hopi koló no tabata trahá di djis un laken strepiá. E palabra original ta impliká ku e tabata un paña karu ku tabata ser bistí dor di monarkia i lo tabata kubrí ku kosnan bòrdá riku i kostura kolorido. Kua ta tuma te un aña pa traha. Despues ora Hose a konta su rumannan tokante su soñonan, Génesis 37, 5 te 11. Anto Hose tabatin un soño, i ora ku el a konta su ruman hòmbernan esaki, nan a odi'é mas ainda. El a bisa nan, Por fabor, skucha e soño aki ku mi tabatin. Pasobra, mira, nos tabata mara bòshi den kunuku, i ata, mi bòshi a lanta i a keda para règt, i mira, boso bòshinan a bin para tur rònt i a bùig pa mi bòshi. E ora ei su ruman hòmbernan a bis'é, Ta reina bo ta bai reina riba nos, òf ta goberná bo ta bai goberná riba nos? Asina nan a odi'é mas ainda pa motibu di su soño i pa motibu di su palabranan. Awor el a bolbe haña un otro soño i a konta su ruman hòmbernan esaki i a bisa, Ata, mi tabata tin un soño mas, mira, solo, luna i diesun strea tabata bùig pa mi. El a konta su tata i su ruman hòmbernan esaki, i su tata a reprendé i a bis'é, Ta kiko e soño ku bo tabata tin aki? Kier men ku ami, bo mama i bo ruman hòmbernan lo bin bùig te na suela pa bo? I su rumannan tabata yalus riba dje, ma su tata a keda pensa riba e suntu aki. E a produsí asta mas odio i envidia kontra su mes. Asina na e promé oportunidat nan a konspirá pa deshasí di dje. Génesis 37, 19 i 20. I nan a bisa otro, Ata e soñadó ta bin! Awor anto, laga nos mat'é i tir'é den e posnan, i nos lo bisa un bestia salbahe a devor'é. Anto laga nos mira kiko ta para di su soñonan. E rumannan mester a felisitá nan mes riba kon fásil tabata pa kit'é for di nan bida. Ningun, sinembargo, tabatin algun idea kon Dios lo a usa e situashon aki pa salba nan añanan despues. Lesa Génesis 45, 4 te 11. E ora ei Hosé a bisa su rumannan, Por fabor, hala mas serka di mi. I nan a hala mas serka i el a bisa, Ami ta boso ruman Hosé ku boso a bende manda Egipto. I awor, no sea tristu ni rabia ku boso mes pasobra boso a bende mi akinan, pasobra Dios a manda mi boso dilanti pa perseverá bida. Pasobra dos aña kaba tabata tin hamber den e tera aki, i ainda ta bini sinku aña mas den kual lo no tin plugmentu ni kosecha. I Dios a manda mi boso dilanti pa perseverá un restante pa boso riba tera i pa tene boso na bida pa medio di un gran libertashon. P'esei, no ta boso a manda mi akinan, sino Dios. El a hasi mi un tata pa Fárao i e señor di henter su kas i gobernadó di henter e tera di Egipto. Hasi liyé bai serka mi tata i bis'é, Asina bo yu José ta bisa, Dios a hasi mi señor di henter Egipto. Bin serka mi, no tarda. Lo bo biba den tera di Goset i lo bo ta serka di mi, abo i bo yunan i e yunan di bo yunan, bo krianan di bestia chikitu, bo bakanan i tur loke bo tin. Aya lo mi proveé tambe pa bo, pasobra ainda tin sinku aña di hambru mas pa bin pa abo i e hendenan di bo kas i tur loke bo tin no kai den pobresa. Kiko tabata e kuadro mas grandi ku Hose a mira? Kiko tabata su enfoke prinsipal? Pensa riba kiko lo por a pasa den mente di Hose komo un mucha hòmber na kadena, kanando tras di un kamel i wak den direkshon di e serunan di su ogar di tempu di mucha segun ku nan tabata desparsé den e distansha. Despues ser poné na findishi i kumpradónan kurioso ku tabata instig'é i humiy'é den nan inspekshon djaserka promé di a bider p'e. Hopi a entregá nan fe pa ménos humiyashon i sufrimentu ku esaki. Hose por a skohe pa bira amargo i anti-Dios, pero e a skohe en kambio pa mantené su fe meimei di e lucha emoshonante aki, miéntras e gran kontroversia tabata tumando lugá den su mes bida den un forma dramátiko. Pronto e a ahustá na e hogar di un di e hòmbernan militar di mas importante den e pais i bou di bendishon di Dios pronto e a gana su konfiansa. Génesis 39, un te kuater. Awor nan a hiba Hosé Egipto, i Potifar, un ofisial di Egipto di Fárao, kapitan di guardia, a kumpr'é serka e ismaelitanan, kende nan a hib'é ayanan. I e Señor tabata ku Hosé, asina ku el a bira un hòmber eksitoso i e tabata biba den kas di Sishon, e egipsio. Awor su shon a mira ku Señor tabata kuné i kon Señor tabata hasi tur loke ku e tabata hasi prosperá den su man. Asina Hosé a haña grasia den su bista i a bira su sirbidó personal. El a hasié mayordomo di su kas i tur loke ku e tabata tin el a pone na su enkargo. Finalmente e katibu a bira un lider den Egipto. Apesar di e disfunshon familiar inkreibel revelá den e storia aki, apesar di e traishon i maldat, e tabatin un fin felis. Kon, sinembargo, bo ta mantené bo fe intakto i tin un aktitut yen di grasia ora kos no ta parse di ta sali mas bon ku nan a sali pa Hose?